Die Schlacht im Teutoburger Wald von Paul Münch. Ihr liebe Leit, es is e Schann, wie ich so schlecht Lateinisch kann. Na, es langt jo fer dehääm erum un fers gewähnlich Publikum. Es wär mer awwer doch e Freed, wann ich's noch besser kenne tät. Ich wollt mich jo schon glicklich heeße, wann ich im Tacitus kennt lese, was seinerzeit die Rämer als gschafft hen howwe in de Palz. Wie uns die Kerl an Leib un Gut hen ausgesuckelt, bis uffs Blut, mit Frondinscht, Steiere un Prozente, mit Wucherzins un Dividende, bis dann die Teutoburger Schlacht dem Saustall hot e End gemacht. Mir Pälzer hen doch vun Natur schun so e heeße Temperatur. Un wege ubedeitend Sach, hui, is schun Feier unnerm Dach. Drum, wie des Rämerchores immer noch frecher worre is un schlimmer, war's Häppche voll bis an de Rand. Die Sturmglock hot geleit im Land un noch am selwe Dag, do hen se ihr Säwel vorgeholt un Lanze un hen die Schwerter frisch gewetzt un alles in de Stand gesetzt. Dann hen se noch mit ihrem Ferscht e Abschiedsfässche leer geberscht. Die Rämer awwer ware all wie aus de Wolke schier gefall, die hen sich nämlich eigebildt, die Deitsche wäre net so wild. Die däten sich die schlechte Bosse in Ewigkeit gefalle losse. De Varus awwer hot vor Wut fascht net gewisst mehr, was er dut, un is noch in de nämlich Woch mit seine Truppe ufgebroch. Mit Fahne un mit Schlachtezeiche, mit Ziehharmonika un Geige, so zieht des rämisch Heer do anne, durch Eschewälder un durch Danne, un hot getrummelt, dass es schallt, weit in de Teutoburger Wald. Uf eemol fangen die Soldate zu zittre a an Leib un Wade, denn newedrin aus dem Gebisch, do heert mer es pälzisch Kampfgekrisch. Un glei vun alle Seite her, vun rechts, vun links, vun kreiz un quer, do sin die Pälzer vorgeschnellert un hen ne die Käpp verdellert un hen se wiescherlich gezwibbelt un schier gar all zu Dreck verribbelt. Do hot de Varus glei gesehn, do hock ich in de Mausfall drin, un hot sich in sei Schwert gesterzt un so sei Lewe abgekerzt. Doch unser Pälzer Bataillone sin eigebroch in die Legione un hinneno die annere Deitsche mit Säwel, Schwerter, Knippel, Peitsche un hen e Blutbad agericht, wie kennt's mehr in de Weltgeschicht. Bis an die Wade un ans Knie is do es Rämerblut gesteh. Die Pälzer hen in dere Schlacht ihr Sach besonders gut gemacht. Denn Pälzer Kraft un Pälzer Schneid hot's ach schon geb in seller Zeit. Un ohne unser pälzisch Heer, wer weeß, ob's so en Ausgang wär.